alipo akubwera ndi otani kunja kuli nkoke panali pamasinda pano iye panali msonkhano masiku angapo apitawo sabata ziwiri zapitazo panali msonkhano pano munauyankha m'mawayilesi ukundu kudzayankha zimene zija zomwe anayankhula anzanu pano kodi pano background ngakhala idu ni masinga ground wina aliyesa mapita apo pano ni ground yokuti wina anasemera funa panga msonkhano mulilongwe muno sitimasatira wina ngati analepera chipani cha UDM atachiyapa kuchisogolera ndikuchilephera kuti apite nawo chisogolo ife silingalimane nawoyi komanso tinene pano nawo kuti ngakhala anthu atachita dongosolo ndani kuti akulire sizingatheke Chilima tikuzindikira chifukwa ena inunso mwamba kusunga ndevu ngati mene masungira Chilima kuladi yake pambade ena yapapanga sanja ngati mene mapangira Chilima ine munganene kuti ndevu zanga ndikusunga pano kodi nangati munali ndi ndevu ena ajaso nali ndi ndevu sana pange ndevu tofira bwanji kuti tizokuti zinzawo ena chibwano chidali pululu lero afuna khale ngati Chilima ena asonga khale mene stage ngati awawa kuladi hii legacy ya Chilima imeneyi kale pajanthu amakhala m'matenje ngati ali pamaliro ngati ali kusimba iyi brand ya mastandi alisokhala ino mukubwera ndikulemekeza anthu obwera pa misonkhano ife tikubwera kuzalemekeza pano komanso tachoka kumwera tapita ku Eastern Region tabwera mu Central Region muno tikuyamba panopa komanso msonkhano wina ukati unali wa zipani zingapo timaziwa kwanaye jamangu African South azili ngati za zipani zawo kapena movement yawo atambo Africa kuti bazikhala ngati palisanji mbali yake komanso takhulupirira kuti amene amadanisa Chilima ndichakwera temudziwa kulinga lidaji monganira bosa jedo apa tiapemba Deputy President athu Dr. Bulirani kuti atsogolera akuluakulu onse amene akulandira President, advisors a President, a Secretary General athu, a Vice President athu a Southern Region, ena akuluakulu onse amene akhala mipando yoyambirira kutsogolo kuno atsike pansi pakuti alandire President athu. Amainda bambo President athu Dr. Daliso Kabambe alinafe pamalo pano pamasita tsiku la lero. Kubela UDM pangezo tani Chilima sanga mupirire Chilima sanga mupirire mukunena kuti mwakalamukwenda takala tukukuona mwabwera nutenga wanji pana patubwera nikhanene kutosa opa osatosa ili ndi UDM lero boma lachira zulu mpaka na miezi 7 olo funding chipani jinja UDM pamene chikolowa mboma sizakhala chokonderayi sizakhala chokonderayi khani ya ulimi khani ya maji khani ya kulazimayi khani ya umoyo khani ya mamega farm ainakenda chipani abwera fumbi lupano ndekuti mtsogoleri wanu akufika malo ano ndiponso kuti ife timatusa fumbi kumene fumbi pano kubana timatusa ife abwera sana bwereso malole ndi ukabisa kubala kuja ayi komunachira kwenda wapani abandi mikani nyimbo Dizizo kupemba na bandi kuli ambe kuli basakale basana pano pamasinda ground muzinda utwali wongwe amainda mugonga mugona basipo Deputy President athu UTM Dr. Bulirani ndamela tsogolera ku lanthu amene akulandira President pano kugona Secretary General athu alipompo olemekezeka awire Kalonga kugona Secretary General athu aoli pamuyawa alipompo kugona Organizing Secretary athu bambo Daliso Kabambe Ashimpanda alipompo Vice President of Southern Region bambo olemekezeka bambo Richard Magonde alipompo kugona advisor President alipompo kugona Queen pamenepo Dr. Patricia Kayati kugona Mai Makuta alipomwepo pali atsogoleri Augustine Ntendera ali pamenepo tukona Secretary General tukonanso Director wa Chinyamata Fredo Gispedo Kaluwa ali pompano
omwe timateza nawo posa chedwa pompa onsewu ali malowano kulandira mtsogoleri wawo wa chipani chimenechi cha UTM Dr. Dalitso Kabambe. Tili kuyembekeza kuti tikhale ndi kumva mfundo zosiyanasiyana kuti kodi abweretsera zotani. Timanena kuti sabata ziwiri zochepetazo panali msonkhano pano wa Nkoke ndiye timvenso kuti kodi pano pomwe abwera Dr. Kabambe abwere ndi mfundo zotani. Takhala tikumva ndithu kawirikawiri ayiwowa akhalako ndithu gavana wa banki yaikulu mdziko muno anakhalanso mkulu oyendetsa ndondomeko yakumwa mdziko muno ndithu tikhale tikumva kuti kodi mfundo zawo zilunjike kumbali imeneyo yazachuma kapena akhale akufundanso mbali zina zokhudza ndale komanso kuti kodi akukamba atsogoleri omwe tayankhula nawo aja kuti dziko lino lili m'mavuto osiyanasiyana nawo madrayiva amagalimoto onse amene amaperekeza president kuti abwerere mbuyo apresident abazi ngeti pempheko onse magalimoto amene amaperekeza president kuti abwerere mbuyo omwe akupeka malo ano ndimanena kuti atsogoleri osiyanasiyana ndi atsogoleri amenewa afika pano kuti alankhule. Amenewo ndi Dr. Kabambe ndithu kuyandikira komwe kuli ndithu mafumu komanso atsogoleri amipingo pali ndithu nsanja pamenepo komwe akufuna akapereke chanza akachita chanza chimenecho tikuyembekeza kuti akhale akupita pa msanja kuti akalankhule ndina mtiyendo wa munthu yemwe wasonkhana pano pa Masintha ground. Akuluakulu ndi pempheso madrayiva amene mukuyendesa magalimoto mlaperekeza president kubwererani mbuyo kutsogolo kuno kumayenera kufika galimoto ya president okha tikhale tikuyembekezera ndithu wina aliyense galimoto yake siyenera kufika kuno pano sikutali okha ndimanena zinthu zilizomutha kumaona ndithu pa nsanjapo pali ndithu atsogoleri ena akuluakulu onsewo ndithu akufuna apereke mfundo. First Lady atu Madam Brigitte Kabambe akupeleka moni kwa mafumu tena kwa akabulira pa Masintha pano kuliso kana watu wale kuyambe
Imamu